Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr banɛ liŋ, banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ nɛn kɔn tin kɔn tin ca bök rɛy wec kä Greater Upper Nile State, kä Nasir, ɛn walɛ, kɛ thaap 4 ɛn pay wä. Banɛ jɛ liŋ a ruac ɛmɛ kɛɛl. Kɛn kɔn wä nhiam go̱o̱r jɛn wä jɛn deri Nuer Online TV channel deri jɛ support, deri subscribe mi ji̱ ram mi jadid, kä deri notification bell bä deri jɛ tuany. Go̱o̱r ɛn wä ji̱n bä bi car bi ja gɔr piny kɛ kɔr kä mi ci lɛr cɛ thuɔk. Ban lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛ nhiam ci kɔn ŋa̱c thiaŋ ɛn wä ci ko̱r cɛ thuɔk rɛy wec kä Juba. Kuël la raarɛ gua̱a̱th mi tekɛ kilometer cop kɛ 10 kiɛ 15 a wä kɛ 45 kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. La distance dɛ duŋni ɔ ko̱r jathin la thuɔ̱k, but gua̱a̱th dan ɛn wa nanɛ mɛth kɛ Juba, kɛ ruacɛ dan ɛn ca lat. Wa gua̱a̱th thiee kɛ Terekeka, a jɛn gua̱a̱th dan ɛn ca lat thi̱n a la raar Juba. A jɛn gua̱a̱th dan ɛn ci Kiir Mayardit kɛɛl kɛnɛ dec ni Uganda ci kɛn SPLM-IO force ci kɛn kɛ mak. Ci kɔn ruac mɔ can jɛ kuɛn already. Lɛr ku kɔn liŋ ɛn tämɛ, duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci Kiir Mayardit cɛ bok kɛ jɛ rɛy wec kä Nasir, kɛ thaap 4 ɛn pay wä. Ɛnɔ, kɛ jɛn kɔr wun waŋ ɛmɛ ci Kiir Mayardit cɛ bok rɛy wec kä Nasir, cɛ ji̱ wec cɛ kɛ bok ala civilian ni, kä cɛ kɛ bok kɛ rɛy nhial. Ci kumɛ Uganda kɛnɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛɛl ala SSPDF, cikɛ bok kɛɛl kɛ thaap 4, kɛ jɛn gua̱th run waŋ ɛn pay wä. Wa kɛn bok kɛn a lo däk kɛn ni gua̱th dan ti ji̱ SPLM-IO thi̱n kä bok kɛn kɛ mɛn ni ri kɔn ti la hali, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn tämɛ a la war ca jɛ declare already ɛ Kiir Mayardit kä ɣöö bi ko̱r ɛn bɛ tuɔɔk kam dec ni Kiir Mayardit tin lua̱k kɛ kumɛ Uganda, kɛ ɣöö bi kɛn IO bi kɛn ɛ juɔc dɔɔr kiɛ bi kɛn kɛ näk kɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö jɛn dan ɛn lät Kiir Mayardit ɛ. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ mɛ lät Kiir ɛ ɣöö jɛn bɛ wut ɛ cɔal kɛ Bol Mel bɛ jɛ la̱th kuäärä. Thil mi dɔ̱diɛn la lia̱a̱ tuɔɔk kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ kä ruaadɛ. Mi thɛk thia̱k ɛlɔ̱ŋ mi dee Kiir Mayardit dɛr mal dɛr jɛ nöŋ kɛ jɛ, but Kiir dualɛ. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö Kiir dualɛ kä jɛn bä ci puɔ̱nydɛ cɛ puɔl bä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn raan ɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɛmɛni. Ɛn mɛn ci tuɔɔk, ka̱n pek nɛn kɔn ɛ amoc kɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ mi te ram ci li̱w ka̱n ɛ lat ba ca lat ni jɛ ɛn ɣöö kɛn cikɛ bok ɛn wi̱nɛ mi kä Nyɛtoot, kä Nasir. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n di liŋ kɛ kui̱ tin kɔn tin tuɔɔk. Ɛ nyɔk tëëkɛ thur ni cia nɛn online ni tuɔɔk kɛ rɛy wec kä Juba. Bi the judge, nɛmɛ Juba wala ci Juba, mi ni gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ. Nɔ, nɛmɛ nyɔk mi guic kɔn kɛ, mi cia jɛn tëë ni ŋuan lat ɛn wee nɛmɛ pen ɛ nhial, nɛmɛ tëë, nɛmɛ missile, mi yuat kɛn jɛ. Yuat kɛn jɛ ca yuat gua̱thdan yuat ithin. Kua kui̱c ɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ ɛ Juba kiɛ ci Juba ko ɛn go̱o̱r ni bɛ confirm ko kɛn ti ca lath online already ɛn ɣöö ɛ Juba. But mɛ ŋa̱c ɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö ci tuɔɔk kä Juba, thur ni kɛn kɔn tin cä nyuak ɛ yɛ. Cia tin kɔn i̱ ci ɣöö riɛn la̱t cia kɛ ŋa̱c bä. Ɛnɔ. Dɔ̱ŋ tëëkɛ thun cä nyuak ɛ yɛ kɛɛl kɛ kɔr gua̱th ɛ pay wä. Bä jɛ go̱r ni ɣöö bä kɛ nyɔk kɛ mi nyuak kɛ kɛɛl kɛ yɛ ko, di yɛn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ ti cä nyuak kɛɛl kɛ yɛ kɛ la thurnikiɛn, kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö Kiir Mayardit mɛ lätdɛ ɛn täämɛ, go̱o̱r nɔ dɛkɛ South Sudan, cɛ go̱o̱r ɣöö bi South Sudan bɛ wä kɛ, bi mal bɛ ti thi̱n. So di yɛn ɛmɔ, di yɛn ɛ ŋa̱c kɛ ta̱a̱dan lɛn ŋuan rot in kɛ jɛ. Ɛnɔ. Kɛn tin kɔn te rual a tämɛ mi ruac kɔnɛ ɣöö bi South Sudan bɛ tekɛ rik ti ŋuan, kɛ ɣöö ci South Sudan cɛ bi tekɛ mal. Ɛnɔ, ri̱w nɛn ti ŋuan kui̱c kɛn mɛndan lɛ rɔɔdɛ ni ɣöö ŋu mi la̱t kɛ Kiir. Dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋdiɛn ci kɛn ɛ ŋɛ̈th ɛ gua̱a̱n ɣöö mi lät Kiir ɛmɛn ɣöö bɛ Juba bɛ jɛ cop. Thilɛ ko̱r mi pek kui̱ kɛɛl, okay? Ko̱r cɛ bi pek kä Greater Upper Nile State, bɛ wänɛ kä puɔ̱nydɛ capital Juba. Mɛni mi ci Kiir cɛ nhɔk ɛn ɣöö bi mal bɛ te thi̱n. Kiir cɛ thilɛ raw, cɛ Bol Mel cɛ bi la̱th kuäärä, okay? Nɛmɛ ɛ kɛn thur ni thiaŋ ti ti mi nɛn yɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ni thur ɛ kɛl. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. So dee yɛn nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ala rɛnydɛ. Ɛnɔnɔ. Ala bolɛ rɛy wec kä Juba kɛ duɔ̱ɔ̱p ran ca thur kɛ jɛ. Thur mi rɔ̱diɛn, thur nɛmɛ mi bä nyɔk mi nyuak kɛ yɛ kɛɛl ɛ bä. Di yɛn nɛn bä nɛmɛ ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛn ci mac cɛ lɛl kɛ jɛ, cɛ tuɔɔk kɛ jɛ rɛy wec kä Juba, kulɛ la raar, la kɛ dee kɛ tɔ̱tɔ̱. So kä ti diaal ɛ ti, ɛ ɣöö bi na tekɛ ŋäc kɛ ɣöö mɛ lɛ rɔɔdɔn tämɛ rɛy wec kä Juba, bɛ jɛ mɛth. Jɛn kun a rin lɛ la̱lɛ rin ɣöö dee na rin gaŋ kɛ ɣöö in case mi cɛ wee wä nhiam, derɛ bɛ jɛ mɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ni ti kɔn ti te rɛy wec kä Juba. So nɛmɛ ɛ mi dee ŋa̱c Nɛy diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ guayɛ ɛn ni kuacä nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Jɛn ɣöö ŋot ɛ thilɛ lɛr mi ca ni lat kɛ ta̱a̱dan ci ko̱r cɛ wee jɛ rɛy wec kä Juba. Ci na li̱w kiɛ ci na rɔ moc buɔ̱ɔ̱t thil mi ca lat thi̱n, but mi bia ŋa̱c ɛ jɛn ɣöö ko̱r cɛ tuɔɔk already. Kä nɛy ti kɔn tuɔɔk ko̱r ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ kä nɛy ti kɔn tin wa gua̱thdan te SPLM-IO thi̱n ala cantonment side diɛn kiɛ gua̱thdan ŋi̱i̱c kɛn dee diɛn thi̱n nyɛn gua̱thdan ca wä ma̱k. Kä jɛn dan go̱r kɛn ben wen. Ɛnɔ go̱r kɛn ɣöö kɛn nɛy diaal kɔn tin te kä SPLM-IO kɛn diaal a dee ni kɛn bi kɛn kɛ käp kiɛ bi kɛn kɛ näk, jɛn ta̱a̱ dan a tuɔɔk thi̱n. But kä lɛr dan ca lat ɛ kumɛ SPLM-IO tin kɔn tin te dɔɔr nɛy ti kɔn tin gɔ̱a̱r kɛ ŋuan online bä. Ci kɛ lat ɛn ɣöö bikɛ wä rɛy wec kä Juba kɛ thuk ti cop kɛ ŋuan. Kɛ duɔ̱p dan ci kɛ lat kɛ jɛ mi wee tëë ci Kiir Mayardit cɛ ko̱r cɛ jɛ kɛp cuɔ̱ŋ bi kɛn wä rɛy wec kä Juba kɛ dup ŋuan. Nɛmɛ ɛ lɛr mi ci kɛn a gɔ̱r ɛn täämɛ. Kä ɣöö bi kɛn wä rɛy wec kä Juba bɛ rɔɔdɛ wä riɔ̱k ni rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö Kiir Mayardit ŋa̱r jɛn kɛ tëk naath kɛ kui̱c ɛmɔ, kumɛ SPLM ɛn cɛ lat ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn thop kɛ ta̱a̱ dan lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. A jɛ lɛr dan a go̱r ɛn ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl, please go̱r ɛn ɣöö bi nyuak a naath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛ cop gua̱n thi kɔ̱kiɛn kɔn go̱r kɛ kɔn ɛn ɣöö dee kɛ cop thi̱n. Ni bi sɛp gua̱dan ti thi̱n mi ti rɛy wec kä Juba kiɛ ti outside Juba. A jɛn ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö mi tuɔɔkɛ declaration of war by President Kiir Mayardit kɛ ɣöö jɛn cɛ diɛɛr ram mi ci diɛɛr kɛ tëk nɛn diaal kɔn rɛy wec kä South Sudan, including Ja̱a̱ŋ cɛ diɛɛr kɛ kɛ. Ɛn bia tek mal, bye bye, ban jek mi dɔ̱diɛn.